Chamanikab Jehovah, kitochok tugul kimoche kemwochi kongoi Jehovah nekokoribech eng wikit tugul komugul akoi ketuiye eng yu. Kimite kibagenge ak mwalimuinik chekakokochi Jehovah kamuget. Ko yemokitou eng betutab rani kemoche kesa ongesany Jehovah nesobe koikeny. Kongoi amu inyendet neingen kabwatutikchok, tinye magutik chemiachen eng achek. Kokakikur kaineng'ung, kakibwa kelyekuk Jehovah sikobit kwaak makeng'ung. Kondoiwech tamirmirieng'ung netilil Jehovah. Akot kasikirongchi akichek tamirmiriet netilil amu kingen kele kanetet nekinetigei kotokchingei eng betusiek chekimite chebo botanet, chebo biik chemakingen kele Jehovah komite anan ngoliot. Ko Jehovah kimoche keng'any ng'oliondeng'ung sikobit kong'ang'ak akenain komie ako Jehovah sikobit yekaak kingen kele mi Jehovah kotononi. Tomo koiwalake kong'ete taunet akoi kora. Ara Jehovah kiboitinik chekailewen ikochi kamuget. Waak makeng'ung ki age tugul ako mising ko kitoror kaineng'ung, kainetab Jesu ne itindenyo. Amen. Amen. Kongoi mising eng betut nebo rani. Kimite keng'olole, kimi lesson kakiit katikati, nekit kele kakisir katikati nebo lesson eng quarter nekaking'olole akobo chamyetab Jehovah. Ako lesson nekimite kobo lesson number 7. Ko number 7 kolene metitab lesson nebo wikini kong'olole akobo ng'oliot nelen kaimutietab tengekto. Ko amakitestai amache akochi mwalimuinik asikobit komwa chitugul kole ng'olole kimasta nelene. Ko anendet amite Sabato ketou ak Jumambili nelen mwoitoi nga masir akot eng Kingereza eng kutit. Tionitu Kiptayat. Tionitu Kiptayat. Ng'oliot nekele barirek. Ko abwoti ale chitugul kongen ng'oliondonoto. Atoche mwalimu nerubo. Chamgei tugul chamanikab Jehovah. Kainaikchuk ko Stephen Aramaru. Aru Berelian eng kanetisiet chekinetigei tugul eng betutab Jumatatu. Nemetitab kanetab kei komwoe kolen mi tuguk chechang chemakingen. Ngondoiwek Jehovah koberurok. Yeibata kwanendeno nyone ngakatab chamanikab Jehovah ale chamgei. Ane ko kiboitiot Pastor Aram Ng'etich. Noibe kebeberta nebo kwoeng kasi nemwoe kole kayanindet neiyoni kole mie Jehovah akotinye amune eng kit noe kobate atinye saget ale makuitosi ak ngap komanai amune sikwa Jehovah kit nekayai, lakini ayani Jehovah nemie. Kongoi. Wane nerube eng betut nebo kosomok kasi anan kasitab somok komwoe kole koetegei chito inegei otokotyin akwek tugul. Chamgei chamanikab Jehovah. Eng kaine kekure Evelyn Tarus awang'une nemwoe kolen chamyet ak yaitiet. Yeibata amwawa akobo lesson nerube ko otokotin kot. Kongoi mising, kongoi mwalimuinik chekakeng'alale ng'oliot. So ng'oliotab metit nebo rani kobunu kitabutab ng'ang'utiet 21 koitet ak 4. Amache asoman kekas sikekas tugul. Kolen koitet 4 kolen akous inendet biikab kong alak tugul eng konyekwak. Amakomi meet kokeny, amakomi kateiywet kokeny, anan rirek, anan ng'wonindo. Kokosirto tuguk chebo tai. Amache aketyi kokeny amu ng'oliondoni kongenam kokakenyoru lesson tugul. Kale akous inendet biikab kong.
alak tugul eng konyekwak. Makomi meet kokeny, makomi kateiywet kokeny, anan rirek, anan ng'wonindo. Kakosirto tuguk chebo tai. Abwoti ale ngemwa kele kakosirto kot kibukun beekab kong. Akot nguno akase kobwone beek, yani long'u muguleldonyu. Ngalen abwat kochang tuguk chekikouso anan ko kikousin inye. Kot ko ngebwat ile korong'ugei beekab kong amu memuch akot ile ngoro ak ngoro neimo sai, lakini ikere tuguk alak chekiyochin biik alak anan ko kiyoiwech anan ko ng'wonen, lakini kale eng betut nenyone kokouswech beekab kong. Noto ko Jeiso nenyokouswech beekab kong. Abwoti ale chitugul ne mkristo ko ngap itebe ile amune sikomi nyalilda, ako kokinetkei kele Jehova kotinye chomyet, Jehova ko toror, Jehova ko kim. Amune sikobi cholwokto, amune sikokere Jehova anan yani ole kiteptoi, amu kitebe kou biik achek kele amune mieno Jehova. Abwoti ale ngisis kole ibwoti betut age ilechigei kawone Jehova, tos kialel kawotuptocho bata Jehova, komainyegei. Ngot ikose kounoto inai ile ng'olyondoni kokimite kong'ete akenyoru kora kotokotesetai. Lakini anyun komi kamang'unet amu ng'ololwech mametech Jehova buch kole eku lagok chemengen kiy. Kakonech Jehova kanetishet nekinyorchini eng Biblia. Ngot ndamakinyoru maelezo tugul eng tuguk cheyookse, kiyoni kele Jehova nyokowolwech tugul amu kakomwa kole betut agenge nyokouswech beekab kong. Makomi kateiywet, maketei betut age, makirirtosi konyil age. Ako tuguk tugul chekibo tai chekikobwa, cheking'wonen, chekimeielewani, chekilyon ko kakosirto. Akonyo betut neeche nemakomi tuguchoto tugul. Ko ngebwat ile choto ngomakomi choto, ibwat ile kone nemite, komite chomyet, mite yani boiboiyet. Makotinye koteibwat ile ang rani kokolya achacha. Ko kenyoru, ameche kesoman eng kitabutab Job asikenai kele angot eng kitabut neos kokimwoe kong'ololwech akobo ne. Kenyoru eng Job, abwoti ale muchi komwoe mwalimuinik kama Jumapili neinetech akolen akobo betut kolenech tos kotianito Jehova. Tos mi chi nemeche koteshi yoto? Kameche ates eng yoto korok Lilian. Kongoi. Amu eng kotugul ko makoi kibwat kele mi yaityet. Ko ingen chitugul, kingen tugul kele Jehova komie, Jehova kongen tugul, Jehova kotinye rirgei. Tatya kolya komi yaityet kokeny. Kale eng yutok kangesoman lesson komie komwoe kole kiikoib nitok koim biik chechang nea kobwat kole ngot komie Jehova ko amune sikomi yaityet kokeny. Ako ngot komie Jehova ko amune sikonyolilso biik alake. Cho tugul cho komeche sikenetkei eng lesson nenyone. Ko kangisoman eng yo kora kakamwa kakasir sirindet kole kikonach biik chechang tuguk chekomi yaityet. Amu ingen biik kele ngot komi Jehova tamamite yaityet. Eng kipsomaninik chechang chekikosoman mising komuch kobwat kole either komami Jehova anan komami yaityet, lakini mi yaityet is. So ko biik chechang komatinye kamukolen kobwat mising kotuiyo ng'alechu komi yaityet ak komite Jehova komamuchi koelewan mising. Notok amune kikonach ak biik chechang. Kikonach biik chechang anan ko kikoib biik excuse komwa kole amu mi yaityet komami Jehova.
mitei kalen amwa kit kitikin nyo kidogo akobo chorwenyu ki baba nenyi ko ki pastayat kabisa nikiyamdoi ak kikakwachi boisiet Jehova eng kenyisiek chechang. Ko kiit anyun wakatit age konam kansa baba nebo kijanayandani. Ko kimyan akonyalil nea kwan mising ako ki pastayat. Kobwat kijanayat kole ngotko kimi Jehova iman ko baba nekiboisiechi Jehova kenyisiek tugul ako sacrificean mising. Ko kilya asimanyo Jehova eng wakatit nikinyalil baba nenyu. Kekere eng yu kele yekabit kit kele yaitiet akomitei ako ingen kele mi Jehova nemuchi koisto ako Jehova ko kim imuchi koisto notok, komuch konach biik chechang ngotko makikuiye kenai kele Jehova ko chomyet ako konu free will Jehova ako tengekta komitei. Kongoi Lilian. Kongoi Atesini yoto kora. Mhm. Kuya komwa tugul komi biik chekikoimegei ng'olyondoni. Kimwa chito age kot kole mie Jehova ako kim kotinye kamuktaetab kit age tugul kobitunda ano tengek. Aya ingot ko kim Jehova ako tinye kamuktaet tugul komamokine kiy. Noto amune komi tengek. Anan komie Jehova lakini nyerat ako kasat uji nemnyoni sikobetyi tuguk choe katamache kotoret lakini katemene. Koya komie amatinye kowo ako kasat komnyoni sikomoche kwai lakini katemene anan ko ngot komuchi kwai kokengelel koesio kokamamokine kiy. Ko tuguk aeng chekikoim imukakse komieit Jehova akomi amune sikomi tengek konoto nemoche kinetkei rani. Kongoi mising. Kongoi mising. Ara ongebe kitabutab Job 36. Ko Job ko kenyoru Job eng atindiatab Job kokoi. 26 kole yekingacheng nemie konyo yaitiet, yekiageni lapkeiyet konyo mesundeito. Abwati ale ibwat ile ichenge mie lapkeiyet konyone mesundeito. Ngot nyoru biik chechang kolen atyeme aek nemie, atyeme aek chemyachen, lakini kocheng amune sikwaak kounot. Lakini kungilen kokeny iker biik cheyachen koaakse chemyachen eng icheket. Ilechigei kiptubotoi namna gani. Iker eng yu ile ki Job ko ki chito nekichenge Jehova. Kichenge Jehova eng sobenyi. Kilosu Jehova, kitinye magutikchik. Akot Job ko ki angot eng lagokchik kale amu kitekesoman wikit konye kolen kingete Job akosa. Kolabich lagokchuk kotinye batalakat ako koimuch kobistoe Jehova. Akoba icheket. Abwati ale akot kora kokisigik keyoe tuguk chotok keisoe Jehova aketeshini lagokchok. Ko kiit komyan Job anan ko kikeskei lagokchik ipkoek kakonam mogondosaik Job ipkomyan. Ipkobwa choronokchik nyikelechi engi Job we kilelchi Jehova ne amune sikwaak kouni. Ko inget ile akot ndei Mkristo namna gani kobwane tuguk che ngap ilechigei kalya. Abwati biikab kanisenyo yani nekiit kong'ete tarik 25 anan yo kole eng Christmas ko kila Jumambili kosirtoi chito. Kila Jumambili yani nemakole munye pasta ngomami koni komi koni. Yani akot nguno Sabato nekobo matkolen biik yani netinye tobotet kole arangemi kamach koek yani makemite eng Sabato kenyoru boiboiyetab Sabato. Ibwoti biik kole ang'eet kolya tos ane anan ng'o. Ko amu ite koit tuguchu ng'wanen ipkoimin ile katepto ano. Ko ki Job anyun ko kitinye kabwatutik chotok kakotebe Jehova is kolechi
Jehova kakotiechi kole kotebe kole singatebe Jehova ngalechu tebe maswali kuleji amune sikwookse kouni Jehova ko inyoru ile yani kachanga cholwokto kotianit akoi kotianit Jehova we ite koe chemchachen kulyon iker ngilen kimas ngilen iker TV ilen iker akot jirani nokocham komie kokakolya ilen iker lagok chokile ango lagok kinete Bible kimuti kanisa kila betut ang yekakoekitu rocho kakowalokis kaamne lagok chekakukasus kiy sokorie koyai lakwet eng kot kotko kakesirgei eng kot kotibilechigei kilya koyong kot nekicham ketonondoe tugul iker ile kakoet cholwokto koi nekalya akot biik ibwoti akot ngotko kele isikyiwono Jehova ko mising ikere kora ile kiuet keelewan lakini Jehova kotomo kowalak ibwoti ilechigei kalya akotos iteb lakini kora komite Jehova kotononi ako ikere akot kora makutikab Jehova komyachen mami kiy nekelen ya Jehova itebe ilechini akoi kotianit ko akot kora ikere ile kitiny Jehova kikekose akot Jeiso nekinyo kesich akine kekerkeitu ako kiit koit kimurtoiyot ngesoman Mathayo 27 koit 46 kenyoru Jeiso eng yoto akine anan kokakong'wanit ako kiit nabwoti ale kolen kotebe kolen kokur Jehova amu kinge nekit kokoito sobondanyi kokikur kole Eli Eli lama sabachthani kokikas Jehova kong'wan ako kikas amu kikas Jeiso akine ng'wonindo kikose amu kikas tugul akot koit komwa kounoto kokur komwa biik alak kole kale kur Elijah okur Elijah ongitep kiro ngot konyone Elijah nyokotoreti ko ikere ile kimwae Jeiso komwae kitabutab Zaburi nekimwae Daudi akine kolen Jehova nenyu kalya imeto ko kikure Daudi akine ikere ile tia biik chekikokur Jehova tugul akot John kimite John ne inendet nekinyone nyokoisto koboru oret nyone Jeiso kole inendet nenyone komamuch akot alya arotyi anan atyokyi anokab kweinik chik inendet neingen ko kikiker John ako kikeskei abwoti ale kiit kora Job kole engilene John kole kalya mite Jeiso inendet nekinyamwaitoi lakini kiit kora kinyor kamang'unet ako matokotoben amu kinai kole akot ndaking'wanit eng yu ko Jehova kotononi akonyone imanda kokinetkei kele nyone kirwoket ako tugul koboru Jehova ite matingab ile kalya kuyo kamwa Eva kolen kilya kijanayandani kolen angen baba nenyu ale kibatisan biik angen baba nenyu ale kimaam bendo amu cham kelen achek biik cheame banyek konyoru cancer lakini kimite emetab tengekto kokamyan baba nenyi kot konam cancer ko kiibwoti kijanayandani kole kauit kole imuktoito ano kwa kounoto ko baba nenyunet nekibatisan biik kikinetech eng betut akoimen ko ibwoti ile tos kile makomite maana kesopche maunoto mite kamang'unet amu kiterter Jeiso inendet netindoi kifunguet nebo akot ndewendi kotime nyokomong'un kora mite kang'etiet akomite kamang'unet amache akochi mwalimuinik asikoteshi ako yeibata atany mwalimu nerube. Lilian, eng kaimutik chechang chekikere
ak nyalilwogik chekitindoi, ko nekit kochang tebutik cheketindoi chemakitindoi walutik. Amu eng sobet nekitindoi eng emoni, amu kong'ete kokisichech ko ki lagok chemengechen, eng ibinda age tugul komi kaimutik, mami ibinda nebaibai biik. Mi botanetab emet, kebore biik chechang koba ng'ung'unyek kobek. Mitei ajali ne barabara, kobutos karishek, bute karitab maat, kobut ndegeit akobeku biik. Ko tebutik chetebegei biik eng kasar age tugul, kotebe chito kolenin nyinage Jehova sikwaak tuguchu. Amune sikwaak? Kobek kabanum, kome chepyoset, kome boiyot, kobek lagok, kebuch kayatak tugul kobek. Eng tebutichu tugul kiimegei, ko eng kasar age tugul kebwoti kele taunet nebo tengek, likitaundagei tengek ak nekikokonech nyalilda, ketebe kelen setani. Komakingen setani initok kele kitaundo ano yoitiet akine eng taitab Jehova. Ko kikayai Jehova malaikayat nekikararan nekikure Lucifer, nekimakotindoi ito neya, kitindoi ito nemie eng torornatetab Jehova. Ing kwenutab tebutichu tugul chekitindoi, ko achek ku ki biik komakitindoi kimnatet nekimuchi kewalu. Ipkoek kitiongon kemetochi Jehova kele inendet newalu ki age tugul amu tindoi ng'omnotet ako tindoi nautik. Eng ng'olyondoni nebo nyalilda nekoi ak kaimutik chechang, koname kristianik chekikosik akoname biik chetomo kosik. Tap kobuch biik chekikoba kanisa akonyolilso nebo kwong'ut, kot koteb biik kole inyone Mungu nenywa nebo gai, ako mami walutik chekemuchi kewalu eng ng'wonindo nenyoru kaatak ak bichotok. Tap kobit mionwek chekakoim kosungushan kabanut eng kasarta nekoi, nemabeku arawek, arawet age kobitu kaimutik. Ko ketebe kelen eku akwokuyo kamuktoindet. Ku Job akine, ko kikisirwech kitabutab Job sikenai kele mi tuguk chemakikuitosi akobo yoitiet. Likikonyonindo yoitiet ko kikonam akikotebe kwenunyo. Kamang'unenyo ko kemong'u Jehova eng betusiekab nyalilda ku Job nekimuita. Amu kaesho Job kwondab Job akolech Mungu nekikesom ako kikesa ako kikemwa kaitanyi kenyisiek tugul, kalya masorwech eng nyalili. Ko kingakong'alal kokuskong kolech angeeku kwondo neberber. Neiboru Job ko chi nekimong'u Jehova ako kingen kole tuguk choyoe Jehova ko iman. Ako makoi ng'et Jehova koyok muketut eng yoityo, lakini iboru Jehova mieindo yakobit yoitiet. Eng let kekose Job kele kinyor beruto nebo kwong'ut. Kotabateb ale kwondonyi nekinye nekikoesho atkinye kokere borotet, angakoek inendet nesiche lagok kokeny. Komang'en ale kitebegei chepyosani kokakosich lagok kokeny chekakosir chekiche chekibeku eng buturiet akobo lagok alake, akonyor beruto kokeny, akonyor tuga, konyor tambesik, konyor nego, konyor mokornotet kinye kewekchi. Eng let konde eunek barak chepyoset akine, angen ale kinde eunek barak akole itoror kamuktoindet. Eng Job akine ko kiker Jehova akole toror kainenyi. So sikewalu tebutionot no kitebe kele tos eku auyo, ko kenai kele kirwogutik chebo tengek ak kakesunetab tengek komakitindoi kimnot achek biik keiste. Kikonyo yaitiet ko kimurtoiyotab Jeiso inegei. Kamang'unenyo ko kemong'u Jehova eng betusiekab pichiindo. So kowol inegei eng kasarta nebo tepcho akwo koindo nebo nyalilwogichu kokesugei auyo ongemetochi Jehova.
amu ngiwe ngakowit ile ngasor chepsokeinik ip kolejin anyun inye maitindoi kiy kolejin konu chepkondok kuk konyalili kora sinai ile oindet koboisie yoitiet konyalil biik akopir biik kora. Kongoi missing ak ngatan mwalimu nerubo. Kongoi ing kanetishet nekakenyoru ne kakointroducenech kero takyinetab kei nebo lesson eng betutab rani. Ko ngamu kakeng'alale akot ketiny ng'oliotab Job ne betutab Jumatatu kong'ololi missing kokonech akobo atindiotab Job kinetkei yeking'ololi metitab kanetishet nemwoe kolen mi tuguk chechang chemakingen. Ameche kiro atindiot kitigin nebo Job asikiro tuguk chechang chemakingen. Eng yu kitabutab Job agenge koitet agenge komwoe sirutik kole ngimi icheng emetab Uz nekikikure Job ak kikesunot kei chichotok akobo iman nekiywei kamuktaindet akoistoegei yaityo. Chichi Job nekiywei kamuktaindet akoistoegei yaityo. Nginyo Job aeng komwoe kolen kimi kokeny betut age nekibwonei werikab kamuktaindet kotonondos eng taitab Jehova ak kinyo akine Setan koboto ichek kotonon eng taitab Jehova. Katit aeng akolenji Jehova Setan, ibunu ano? Kowolchi anyun Setan kolenji abunu ole awendote eng ng'ony ak ole abunoti eng ng'ony. Katit somok akilenji Jehova Setan, koiker otwokindenyu Job amu mami nekergei ak inendet eng ng'ony ako chito nekikesunotkei akobo iman neiywei kamuktaindet akoistoegei yaityo ak koribei kora imandanyi nganda ikoiko akobo inendet siang'em inendet buch. Kowolchi Shetani Jehova kolenji kikere iririot ikoitochi tugukchik tugul akobo sobondanyi akonyone nguno akitwa kawekyik ak banyekyik akoesien eng taing'ung akilenji Jehova Shetani kero mi inendet eung'ung amatitwa kityo sobondanyi. Ameche iker atindondoni ile kakile kesunotkei Job akoiwei kamuktaindet. Kecheng'e apkewach betit age kele kibwone werikab kamuktaindet ak kinyone akine Shetani kobwone taitab Jehova. Lakini kang'ep kotuiyo ko eng ng'olio neking'alale ko Job. Makimwowech kele kiboto Job chikabo tuyoni. Lakini kanyo werikab kamuktaindet konyo Shetani akonyo kobwone taitab Jehova. Conversation nekabit anan ng'alalet nekabit eng yu ko keng'alale akobo Job. Kele jes kole Jehova tos kotekerwo otwokindenyu Job nekikesunotkei neistoegei yaityo. Kolenji Shetani aja melen kele iywei Job amu makikochi mokornondit ak tuguk tugul. Istee bak tukyoto akitwa ibire kawekyik siker tuguk akokeisien eng taing'ung. Kolenji Jehova mi eunekuk nguno amatitwa sobondanyi. Konyor chamchinet Shetani kotoi kopir Job koboisie tuguk cheter ak cheter. Kingen atindiotab Job ak nyalilda nekibun Job. Ne eng taunet ko kiba tugukyik ko tambesik chekitindoi lagokyik kobek lagokyik tugul. Ang ya kikes anyun lagokyik aong'et ak chepyoset kete anyun kebir bortanyi. Kale kibire ondirik kale kicham kong'ise kityo ng'rokiet burutek kiroti Job. Lakini kitestai koyan kamuktaindet ak koyan kamuktaindet tokoshek tugul. Kakiker akot choronok chik chekibwa eng betusiek chikibo let kong'ete nyokolechin Job tengen ng'oliondoni tengen kiyai neteni nekakikerin kong Jehova amu tengekto nekiyai. Kabwatutik cheibwoti biik akobo kito nekibityi Job ko kito nekayai Jehova kwochi Job koker kong'et anan ko biret nebo Job amu tengek fulani nekiyai. Eng nito no ikose kelen chang tuguk chemakingen lakini rwoe kutuswekyok akong'ololso tuguk chemengen kole kamwa ne. Rwoe kabwatutikyok ako konkluden tuguk chemaiman eng Jehova. Notok amune asikere kibwatu choronok Job akolenjin kiyai tengek fulani
ne kagarengong Jehova amuteng tangu ko mo ya ne jebe hatap chop kulin chop chup Jehova asoka bi ngetin asiso lagin yenglet ke gero gara kitane timeje gero en jobi ne menyewe kango ako bingal yanda ne job kago ko bek lago kago bek tuga kago bek klaki tuga ge ko nyan ne nyonda ne bokongu ko nyangal yata ko tebe ya gana job kule Jehova kaliya ngalejo ngeso manen tabuta chop tisab ko iteni ko tamana sogola utitma nga me ya so maniota kule job tiani tu sima igero agi bagakta kota logo ngole kyo ya nyan job ko matu ngole tiani tu aso bit ko stage gi kota logo ngole kyo kale ngot ko ye tenge ko ya une inye ribinde tabi kate job ko tebe Jehova ko longo to ga kya tenge gi ko muktende aso bit ko bito to go jo togol ko ne kya un inye ribinde tabi ko la mne sinde ay gi ne muogi ngap ko gero ngap ke jo be gero ko jo be gelen mi je ba shaba jam gele shaba yelo nga be shaba ge je ngi ndogi una se muok ko na me bi chabo ne se ngi nda titra muoge tayi ke muoge le ngani yot ko kagerge jo ko ine na agi tit ke la galia su ko yegin anen ne tor jo tu ngoto ami tngang ne kyo uni ribere inye ribere tobi ko galia sinda ko kanen ne ga kapin ngal jonte ne katasta ko lo gele kalle ak amne simenyo yuaga tusto enyu ngata ga kya itinge galia si mu ga ne te we kanen na ge tor tige lago toka tam basic nyondo galia na ga na ge tera na e ko shitol kolle galia simenyo yuaga tusto enyu agi te tenga tanyo amu arwen de brie galia se nyalal na teni lagana mi digu yengal lenda ni le ngangala le jom ngala tukul jugo bitoga go tebe Jehova ko ngatu ngal leta Jehova garana ga bo tabu tab Jehova ga ngai tagenge kolle igesu nat kay ago yego mukta inde lagana bi confusion nyu amu tugo ala ki magingen timenga na tagna jo yimo ko miten du yeb ngi basiatane ak Jehova yele no nge bor ge jobi ni ga metaw ko yimo ko mi mengen ko daga mi tu ka ta ngol yin ci mengen ngol ta ta ne la nga mi lu ko shek ci mi te yang banu tap tap mi rek ke mur wone nak tam re tap Jehova ko barage ñu ko le ji na ba yin dem ko mo ji tan so mani ndet ko le ya barage guru ko men susuwe ko ke barage di kiru ngol yin ko mi job ke pre ondiri ki ko kanyalal ko ni ko masmus Jehova amu ko masmus Jehova ko wanda ni amu ka tu ki ago biti ko te banyon chop ko te be Jehova ngal yanda lagan ni ko mun ta tagenge tamana ga Jehova kinga ke la ga wal ji job ko met ko to kuya ka kal Jehova ga ragi tege agu ya ga met ko ngal ko age job lagan ni ga mo ji job tugu te nyalo ngi net ka ko tagi ya gran yer yok ci ngale ko ci menga na ko ti la ta tay me nga masin ko len ji job ñu amejiro engin kitabu ta chop so maksisi so maksisi ka ti ni kwangwan ko te be job ko leji kimia no yekyo de lume yue ga bungu mo wanyon ngoti dinye nae te butiju ko wo ngi no de sa ngoti ngi no de sa mo ba kimnya no yekyo de lume yue ga bungu alum de ngonyu no kimnya no mo ngota ga ngi goto ngi ni le kwa ane no kwa ngala mwa mnyo ba ko te be ga oleji ngo negi ngati ka kwa utik ki ngotingen ka kwa utik ga bungu ke le te mi ngonyu ne te ni ite ka kwa utik ni ne te yo ka gi ta ngoti shek ak nyanjo shek mwa ba ngotingen
koek mengen Job tukyoto kolenji kikiratiano lumeiwek abung'uny ngisoman ngirong somanet ak ngirong ng'unyut komi kwerenen eng soani ngap kole chito kabut ilechigei kolya mebut ng'uny nemanameki kikinde ano lumeiwek nena neme lumeiwek nekisis ng'unyut kityo komildogei akomito ata korotwetene ata kityo kila kelen kityo kelen kajar asis koimen in fact katebe Job kolechi tos kiyai betut agenge akikochi karonet kanai kole aeku karon auyo amangen ale okuitos ng'ale chekamwa karonet kongen kole aeku karon yekait karonet nekikochi Jehova kole yu kole koeku karon kolechi Job kiing'at karonet kanai kole aeku karon eng sait kile kolechi Job mi tuguk chemengen amu naet kitikin nekakan koberber kityo akondain kabwatutikuk koburuch akong'em akokonin imusmus ako mengen ile tesetai ne eng olin bo let kong'yap keng'ololji Job ng'alechu tugul chu kale katestai kole anan ng'o nekinde koitanyi nebo loita ng'olio nakakemwa koita nebo loita nebo ng'onyut nekiname ng'onyut kosis ko ng'o nekinde ko ng'alechu tugul chekateb Jehova ko mengen Job eng oret age kowalune Jehova tebutik mamwochi kolechi amuni lakini katebe tebutik alak eng barakutab tebutik kateb Job lakini eng barakutab tebutik chu kokochi Job kole mangen kiy akokonech akine rani kenai kele tuguk chetesetai eng sobenyo konyolu kimong'u Jehova amu makingen kiy kibi kityongon chekisoptosi amu ingen kele tesetai ne eng oritab tiemutik anan tuguk chebitchinech chebo nyalilutik ak tuguk chekibune komwochi Jehova eng kitabutab Job 42 Job 42 koitenyi ko agenge akoi lo ameche asoman yotok ajakta kidogo koitenyi ko agenge akoi lo kale kowolchi anyun Job Jehova kolenji angen ale imuchi iyai tuguk tugul amakimuchi kekirinda makeng'ung yekasula ng'alala Job ng'uno ng'alechu tugul chekakiwirchi Job chekang'wanen kabisa ko katalen kangikemwaitaita ano lakini kawek kora kong'ololchi Jehova kolechi angen ale imuchi iyai tuguk tugul amakimuchi kekirinda makeng'ung ng'o niunyei kirwoket amatinye naet notok anyun kemwa chekimakuye kasik Job kole Jehova rirana angaka ng'alek cheng'ololi kutit kityo nale bla amangen tuguk amakuitosi rirana nyoiwaga kale kiamwa chekimakuye kale tuguk chebo kwong'et eng ane chekimangen asain ale kaswo siang'alal amakenenen ng'olyo akimwowo kasik Job kolechi Jehova kakiang'alal asartae ng'al ako tuguk chekimakuye kami tuguk chetesetai che inye Jehova namang'un akikuitosi kemwa as kele kami tuguk chetesetai akot akichek yekimiten koretab asista chemakingen kap kemwa akot ng'olyondoni kirwoket nekirwokchinigei ngap komyen chi noton nakang'etin kang'alal Jehova ng'olyotab chi nekala kinam kansa ko ngap komite chi nemaam bendo iman neu noto maam bendo lakini karab koi kala kanam kansa inyoru chito nakarab kolen haja akinye koyo nekosirtoi nekobo 70 komakobarin kansa kambanyeng ne akwomtoini kolen makiame bendo kia bendo nenyamkwame amengen ile tos konam kansa amu bendo nekinyamnyam anan miten netesetai eng masin konam ondirik Job kokinam ondirik kokikalya kikabit ne tos kikait ng'ekto ne Job nekitinye ak ondirik nga ngikas ko mokondosaik kicham kelen kakibire biik mokondosik ko ni kokakikochi ondirik Job tos kikalel ne makergei ak nebo mokondosik lakini nito ko ondirik
kokonech as ng'olyon ne kenai kele kakami tuguk tu makimwoe eng kutinyo komang'une kutinyo amu makingen kele ne neketestai. Lakini achek ko ki kristianik kenai kele kimite turkuito nechang nyalilwogik ak kaimutik ako nitok ko boisietab shetani kotyem kayanenyo. Ngiro eng kitabutab Jakobo agenge koiteni kwen ak somok kole tupchosiechu obwat kole boiboiyet kityo yekonyoru yomsosiek cheterotin koyekibwat Job kole obwat yekonyoru yomsosiek cheterotin ongen ole ibu muitaet tiemetab kayaneng'wong yekabitwech kaimutik yekabitwech nyalilwogik ak ketononse eng kayanet eng Jehova amu nitoni kokonech tiemutik muitaet asikekimekitu eng kayanenyo. Kikitiem Job kikibire tuguk tugul lakini kitonon eng kayanenyi ak eng kakoshek koek katerterin koek kamwoe kiboitiondono kole kikiwekyi tugukchi konyil ak konyil. Kole kitabutab Petero netai 4:13 chamanichu amokwong eng temisiet nebo maat nemi kwenung'wong. Temishet nebo maat ko ameche ikas kaboisie temisietab maat eng yu. Ndakilenen ndasiyet kitigen maat akot ngipkorikyin kole kokaiwach maite akot maat. Ndakilen inaktae polepole inaktae siyet kwama inaktae inye ko ngipkolen irikyini maat acha akinye kochomene tiatyar chito neokto siyeng'ung kwama ko kebor ng'wonindo neu noto bo maat. Nekale yobune nyalilwogik cheu temisiet cheu nebo maat nekakinde Maurit kokale amokwong eng temisiet chotok. Kale nenyonjinok asikobit kotiemat kou yekabityo kiy nokwong'e kibityi Job kito nekakwong'e kole angu mongen Jehova ini lakini ngolen kole kongen kole kiita kipsengwetisiek ak ing'weny. Tiemutik cho kikere kiteb Job ko kale sirutik kitililen mayai tengek Job eng chuto tugul. Komwoe as kitabutab Korintoek neketore agenge koitenyi ko 13 kenai kele Korintoek 10:13 Korintoek netai agenge 13 komwoe kole kimanamak yomset kobaten neimuchi komuitae chi tugul ako iman Jehova nemachamdoo keyomo kosir nete nomuchi ako koboto yomsonotok koe akine oret neochilili sikobit omuch omuite kaka angonda ng'wonindo neu nebo maat kokale tieme Jehova kale makonok Jehova muita yomset nesire nete nomuchi. Kikochi Job nekikere ko kwong'ut achek nguna sai kele ndainye kotos imuch lakini kiimuch Job amu kimite utab Jehova ako kirib Jehova machamda ketiem kosir ole teganenyi. Machamden Jehova akot akinye akane ketiemet kosir ole teganenyo yeking'etu kien Jehova ako cheng ortinwek Jehova chekichililie tiemutik cheibu shetani kotiemech kocheng ortinwek chekichililie ak ketononse ak keit betut nenyone nyokomute kole nobwakwek chamanekyuk chekiotonon ak kiomuite ak kiorib kayaneng'wong amaumurwon kaking'weny ekoshek tugul. Chi netesei anan ko netebei. Setai mwalimu nerube. Ngesoman eng kitabutab nekibwote ng'atutik 29 koitab 29 akobo ng'olyondoni kemwa ile mi tuguk chechang chemakingen ako man kochang tuguk chechang chemakingen. Matinginyo kanisa akitebi kenyisiek chechang komi tuguk chemakingen angot biik chemabo kanisa komi tuguk chekwong'e. Eng 29 komwoe ng'alek cheu chu kale bo tuguk che ung'otin Jehova kamuktaindenyo ako chechok ak lagokyok koikeny tuguk che ng'ong'otin sikobit keyai ng'alek tugul chebo ng'atutyoni.
Ko ngisoman ngurkani komwoe kole mi tuguk chebo Jehova che ingen inendet eng kabwatutikchik. Ingen akobo tuguk chebo mutai chemokingen. Ingen tuguk chekakwaak eng Amerika ak kongen tuguk chekakwaak eng Afrika ak Australia. Ko amu Jehova ko ng'omnotenyi ak naenyi ko makergei ak nenyo. Komi tuguk chemokingen chemakikuitosi ak chemakinoe. Kou noto akine yaitiet ak tengek. Amu tengek kosubigei ak leu biik. Tengekto nguno nemite Amerika komuchi makergei ak tengekto nemite Kenya anan ko nemite olimbo gaa. Amu kiptengekinik eng yu komuchi kikoek civilized sinners. Kiptengekinik che kikoit kiwango age. Amu kocham akere eng kebebertab Amerika ngiwe korik eng betusiek chekilen Halloween kondoi chito kawek chebo chito anan konde kererit koib kererisiek kole kianum ni. Ko ngiwe olimbo gaa siyai tuguchotok makonye chi is kotokonyo. Amu ngipangan is inam kawek chebo chi tokonye kakotokonyolung'ung korok. Ko nguno version nebo tengekto nebo koli ko kikechop nguno tab kechop kelokyi setanin ngoriet nebirir. Bas ngiwendi barabara kobiru surut ako masobei. Ngisirtoi nguno eng barabara oret kole ikere kabirir surut kole ilen nguranyuni. Ko chumbek kochome netya ako koboiboen korok sikoteleli sikobir biik tya. Sinai ile yoi mi tuguk chekikoba atebet ipkoker biik komakomokiki. Nguno emoneb chumbek komakemokiki kobo yoityo. Kotab ne anyun chemite sinema nekimutin ibioroken ipkobet orokenet ing sinema inegei keboru leu oindet. Kekere kele yoitiet kosubigei ak leu biik. Komi tuguk chemakikuitosi ko chekiking'ong'wech ko chechok ak lagokyok. Ko chemakingen ongemetochi Jehova. Tab keimegei nautik cheketyeme lakini makimuchi kekesu. Imanda nekitindoi ongeboisie imanatak nguno. Ko tuguk chemakingen ongemetochi Kamuktindet. Amu tab iimegei tuguk chechang nea iteb tebutik ibimete oret nebo Jehova. Cha biik chikoteb tebutik chechang ipkometo kanisa. Kongoi mchungaji. Kameche atesyi ale kamwa pasta kole chang tuguk chemakielewani. Ko siketepto ano ngot ko makielewani? Ngot ketebi kele ngemetochi Jehova amakinetkei ketebi kesomani Bible kila ak kenai ng'oliotab Jehova sikobit kotesak kaguiyenyo akobo Jehova, chomyetab Jehova ak kekuye ak tengekto netesetai. Ko akoi kepurukoke kot ko makeelewani kokang'et ako chang biik anyun chetomo konai imanda. Chang eng kurget ole kimenye anan ko taonisiek anan ko ano. Ikere ile acheket che kakinai ng'oliondoni asikobit kechirchiren kemwaite asikobit konai alaka. Kongoi. Kikas ng'oliondo komwa kole yani ng'oliot nekamwochin madam kole nyolu kenai sirutik asikobit chekichop yani makoi ngotko makikuye Jehova kele ng'o ko makoi kimuite ng'alechu tugul chu. Kale ngot komite chi kosoman sirutik tung'it konye kale ngot komi chi nelosugei ko ngoloskei ing ni kole angen Jehova ak akuitosi inendet. Yekingen Jehova ak ikuitosi Jehova ko ngot kobit tiemutik cheu ne kingen kele tinye Jehova amune ako kiu katerterik chekitiegei inendet. Karibu mchungaji Pastor Sami. Kongoi eng kanetisiosiek ak kanetik chekakondouneno. Kitesetai kekilgilie tebutiet. Amune sikomi yoityo? Ingot ko Jehova nebo chomyet. Ako tinye kamuket. Ko kilya mabar setanini. Ko kilya sikomi yoityo ako mie Jehova akotala. Tatyo komuchi.
Kakeker agenge eng kit neimuchi kotoretech kikuye, ko kakeker kele kami tuguk cheechen chenyikisen chemakikuitosi. Kaotepso mwai kansa eng yu, atebege ale angotomo kekas chokora chekoba sipitali kele kobar kansa akwame tuguk cheyach, akot banyek chekakituchi chekabore chun, lakini nyokosabes chokorani ko kalias. Kitun kwa pasta Eldoret konyo mokoriot ake chorwenenyu kolecho "Angi pasta, amoche itoreto acholili." Ne kole atinye tuguk tugul, kale kiakilgei kong'ete ming'inotenyu, lakini mi tuguk chemakuitosi. Alechi amune, kole atinye chepchikoyot, cheplakwet nekiarib koribwo lagok akochop kwai kasitab gaa, lakini kale ingatebi ng'ony akaru komami chi nebaibai kosir chepchikoyondonoto ngwenyu msima, amu kale nginye keba kokial ng'echerok chebo kwong'ut ak tuguk chekiboisie ak mokornatet tugul notinye. Ngeba saisiek kiatebe ng'echeranatak ng'echerok chekororon chebo sofa set aiti, amu awendi kasi aborie kong'ete karon aitu kemboi nyatebe karibu dakikaisiek 30 abaamisie baru. Kotebe chepchikoyondoni sofa set ichu saisiek ng'isiat kosir age tugul eng echek, amu wendi chepyoset nyi kasi akine. Kialchi chepyoset ngoroik chebo bei, lakini ya kimetochi koun kolach korok akopir pichainik. Aya, ko dakikaisiek cheng'ering cheilochi chepyoset ngoroik kosir cheilochi chepchikoyot akopire pichainik. Kale atinye Mercedes chebo kwong'ut ak karisiek che yani Pajero chekibo tai olikinye ak anyun chekoita siku hizi. Lakini ng'ololdos ak maid nebo kot age nin kole kakoit karit nyu kakibwa service koit. Yani ko ng'ane kale amitwogik chekiame ngoi komami chi age neame, lakini kale kiwekte daktari amitwogik chotok, lakini makiete maid, lugui kila kitu. Kole si amune ielezana utakuye is amu anende nekiabirtegei ak chepyosenyu, lakini mami hata siku moja nekikiete amitwogik anan ko kiy age tugul nekinyolili. Kikere kityo konda, lakini baui tugul ine. Ko kalya ko tebutik chutok chekiimegei kele amune sikomi tuguk chemakikuitosi. Kiim ng'olyondonito Daudi amu eng kitabutab Zaburi 73 ko kapkokuskong Daudi komakoker ichegei kityo chokora, amakoker ichegei chutochu kibaitinik chekilen nyalildos kosirech, koker kiptengekinik ako koyonye kristianik. Kole eng koitetab agenge akotestai eng Zaburi 73 iman mie kamuktaindet eng Israel ak eng echek chetililen mugulelwekwak, ako ng'ane ko kinekit komasta kelyekyuk ako nekit kochabaita kakwautikchuk. Amune? Amu kiamang'et kong akobo chemendos. Yekingoker kalyetab kiptengekinik amu manyoru ng'wonindo, chobegei borwekwak ako kimen, matinye nyalil kou biik alak, amanyoru biret kou biik alak. Noto anyun uu menotet sirimdo eng katuswekwak, akotuch ichek koromnotet kotugegei kou ngoriet. Ibwonotin konyekwak eng neratet, tinye tuguk chesirei chemoche mugulelwekwak, chotisiei akomwoei eng sastaet eng tengek, ng'ololdos eng koromnotet eng katororetab kei. Kikotoror kutuswekwak kot kait kipsengwetisiek akobendate eng eliebwekwak eng ng'ony komugul. Noto anyun weksei biik tugul olitok akolugui ichek beek chenyitotin. Kakoit kot kowek biik kole ngot komatoreti keot Jehova ko ngomaya chichi angomasoe. Kibi betusiek chekitun kotebena sengenenyu kole angikometo kanisa kijanayat nenyu akine ako inetisie
ko nguno ngumasoe ako tesetai komokornoni akesoe chu kokibononse ko kawek akot chebo iman kole ii angochubisie chu kemi kanisa keribe kele bokichubisie kekonu kebeberta ketesetai kebononi kotesetai komokornonini kaitetab 11 akole ichek nae ne kamuktoindet tos mi naet eng inendet ne toror mising okeru kiptengekinik chuto ak mitei icheket tugul eng kalyet ako tesoksei eng mokornotosiek kolechigei chetililen buretu kiatilil muguleldanyu buch akaune eunekyuk libwabinda buch kanyoru biret betut age tugul komugul akitikono karonet age tugul ndakiamwa ale ang'ololi kouni takiaberber ibindab lagokuk kiacheng akuiyo ng'olyondonitok ako kitemena mwoe Daudi akoi tun ait oldab kamuktoindet ole tilil ak kaptisisienyi andai kakesunetab bandanywa kiimke Daudi nekibirtogei kemboi ak bet kole amune Jehova amune sikotunen oretab chebo yaityo konyolildos biikuk akerorechin bendoti chu ak surainik akootin kokonu kebeberta akokonu boisionik kwak keboisie lakini tesetai nin chubisiei ko kalya kot koteb biik kole ngomami acha kotakeba kanisa kim ng'olyondonitok Daudi kale ak nebo let kotun akuye yekingoyat Jehova kabwatutikchuk akomuta akoi kaptisisiet nebo kipsengwet ko ng'yebait kaptisisiet kekono konyek chekere kakesunet kale tatya aker ale ngamabet kiy kale aker bandanywa ko oret nechabai ak yep koech kale koike karwotitoe tuguchuto tugul yeu kesiru bagen okirwotite itinye malik chechang nebo kwong'ut ibunoti karit elen ing'eti kuimenit emet elen ile kakarwotitoi ko kale noto eng ng'olyot age kokeny ko kitabutab Isaya 55:8-9 amune sikomi yaityo amune sikousokis biikab Jehova amune si biik chetiloti kona cheikoitoi tugukab kakaikaet chongonisioti kowire asoya olo inyoliloti inye kit age tugul neimoche iliponi inyolili imine lainda nyokondo nekwo ako ile ne sobet nitoni ngakoek tabu angwae biik alake che akot chebo kanisa ile ngaya kine kanyoru chorwa nenyu nekitun komi emoni kotun betut age kokakomach kobir kartasisiek chik akoi kole ngobendi biik alake kwae taban kubune taban olo kole ngowa akine atyem betut age kwop kole ngong'etin kole lilesionit kenam kele kop kakiwekta kwawai Kenya kole kiale si amkwae biik alake che makinome betut chekele kemong'u kole kokelechi katit kop kobung'ung'u ene ala ngomong ko kateb as yu amune sikomi yaityet konamong mut eng Isaya koititab 8 ak 9 amu mache kwo kabwatutikchuk amache chu ortinwekwok mwae Jehova amu kou ye toror kipsengwetishek kosir ng'ony kou noto tororen ortinwekyuk kosir ortinwekwok ako tororen kabwatutikchuk kosir kabwatutikwok mwae Jehova kaka imuchi komi amune noto amune kebeberta nekinetikei eng kwoeng kasi kong'olole kole chito neiyoni Jehova kole mie akotinye amune sikwaakse tuguk cheyaakse kobate makikuitosi agenge notok nekonech kikuye amune sikotesetai tuguchu komi tuguk cheechen chemakikuitosi chemakinoe betusiek chu kikimengechen ko kicham komi mionwogik chekikoromen cheboto miendo nekicham kosuse chito kelek
ko kingomyan chito komyoni kot koker kutit nematinye kwomis amami ole kikochindoi kerichek ketoe keot lagok kelek sikomi yekerongchine chego akomi yekerongchine kerichek. Ibwat betut yekisuben lakwet nemining sikeot koyoche lakwet ipkotorisen kole baneis amune sikwoiwo baba tuguk cheu chu ko kamitei amune amu chome kwan ako amu mionwogik chekicham kobwonei ko muchi kokuyo lakwet nebo kenyisiek 2 kele kakile kimyoni ngot ko making'etin makiyotin ko isase kon ak isas komit ile yachen bichu kabisa, lakini tun koiyetu inai ile kakimi amune sikeyoe kunot. Tos imukokse komi amune sikwaakse tuguk chekekere amu makikuitosi. Awang'une kurget nemite eng kitabutab Mathayo 13:24. Amune sikomi yaityo? Mathayo 13:24 komwoe kole akiborchi ichek kalewenet age kolenji kergei baunatetab kipsengwet ak chito nekikol keswek chemyachen kokolchi mbarenyi. Ako kingoruitos kwo bunyonyi akokolchi chemulbainik kole mi beek tatyo kwo. Akingobityo suswot akoiyo beek kotok akichek chemulbainik akibit otwogik akibwa otwogikab chichotok chebo kot akole kiptaiyandani kimakikol keswek chemyachen kekolchi mbareni, kibunono anyun chemulbainik akolechi ichek yoe nito bunyot. Akilechi otwogik ara imoche kebe pkitutote kolechi acha simeotut chemulbainik otutute beek. Kola menyu betut anyun yetun kitebu ng'uny eng kirwoket akikuyo amune. Imukoksei konyo kuye kakimwa kele kaka eng atindiotab Job nekenetech arap Maru kokakoyat kabwatutikchok kikuye kele kangomi Job boiboi koboto konyi kokami luget netesetai eng kipsengwet yetuitos werikab kamuktoindet tab kelen keket komi ajeriot age nekanyo amu kingotuitos ambassadors chebo ing'uny tugul ing'unyosiek chemoibutyi tengek ko kita Adam nekitawendi ko representative nenyo member of parliament nekakiyokto kwo kot ole king'ote ng'atutikab kipsengwetisiek ko kinya kiterter akiberber Adam koib Jezebel baunatet eng emoni yekingyo kelewen kebirchi kurayat koib amu kinyong'olso ib koib ko kingebendi delegates chekibendi kipsengwet kwa setani atya kelecho cheriyondoni angiwe ibunu ano kola wendotian eng kwang koli ara kole Jehova kataiker kiboitionyu nekure Job eng yo kole wachana na hiyo eleng tilil buch angen chichoto lakini kimirire borotet ak mokornotet iste siro mametet akole Jehova okay sawa haya iste sikiro oit kolacha akoi kitwa iririonyi siro kakami luget netesetai nemakikere ngonyekchok luget neo neka tuguk tugul chekikere ko ngap konyalilda nekanerech bunyot ketebe kiboitinicho kele katepto ano sikomi yaityo ngoitala kole kakingeruiyo kemboi kolyakwe konyo bunyot nyokokol keswechot kaka tuguk che ngap kititchini Jehova kokami tuguk chetesetai chemakingen kou lakwet nemekuitos amune keotis keot chito kokami luget netesetai nekimukongen Job ako kimukongen choronokchik sikeboreke eng oli kokami tuguk chetesetai chemakiyotwech nautikchok keker ako yetun it kirwoket keyat kitabushek tugul akeker bunyot nekakiunyekei sikowiru mogoronik kakimi timdo sondit singowir mogorwet kobatishe chito ing'et ile kalya ne korok kebut kole tus kokaunyekei eng kaploboton kimaitani akowiru oli sikikenerekyin Jehova ako kama inendet kotun ndaking'ong'wechi
kikuye ng'oliondonoto ingotoretech Jehova sikikuye kele agenge eng kit neimuchi kotoretech kenai amune sikomi yaityo ngot komoe bo Jehova iman akotala komuch kikonyo bunyot. Tos mi chi netinye tebut anan ko ng'olion netesei eng kebeberta nebo kwoeng kasi? Kateb anyun tebutiet nekesune eng yo kole arai eng oret neu ne neimuchi kotoretech kakuyetab kabtisisiet nebo kipsengwet ak kirwoket netesetai. Kikuye yoitiet, kaimutietab yoitiet. Ak tos imuchi kowalunda ano tebutik cheimuchi kikuye kele eng atindiotab ng'ony kokabo Jehova iman akiyoni, kobate kami luget netesetai netun eng betut ne inegei yekitil kesit kokakobek kesit kikuye kele kaba iman Jehova ak tun kemwa tugul kele bo iman kirwogutikuk Jehova akoitala akoimie. Ingokilgilye kotoretech Jehova kikuye akobo kabtisisiet nebo kipsengwet ole tesetai kirwoket nebo kasiaget. Situn kikuye amune sikomi nyalilda, amune sikinyalil baba nekipastayat nekitun kome konyalili. Simekimete kayanet amu kakitiechi Jehova akokama inendet. Ongikilgilye kabtisisiet nebo kipsengwet sikenai kele kibochino ano eng morondutab bandanyo sikoit betut yemakolo yetun kibukwei beekab kong. Amache aker tos mi chi netotise ng'olyo anan kotomo atach kiboityot nerube. Bas ngatach chito age neisubwo, karibu. Kongoi kanetikchok tugul chekao tusin ng'olyondoni akobo yaityo. Lekit eng kabwatutikab chi tugul ketebekei kelen kikikure yaityet kokitounegei ano ako amune sikonyolildos biik. Ak kikwamech achek biik chekisoptosi eng emoni. Mami ibinda age tugul nematikeni. Ko ingiweke siteb akoteb chi tugul kou tebutik chekitebe akobo yaityet, keweksei let akoi betusiek chekiche chekibo yaet chekikakwa Jehova Adam sigindenyo netai. Komwochi eng taunet aeng koitenyi ko 16 kokoch Jehova kit nekikure katiang'natet. Katiang'natet nebo lewenisiet ilewen inai nemie ak inai neya. Ko kingakomwochi Kamuktaindet Jehova Adam ak kwondonyi korokishe kotoune Adam kokakwa Jehova komimi. Kokochi inendet kale king'at koitityotab 16 eng taunet. Nkasoman kale king'at Jehova Kamuktaindet chichoto kolenji imuchi iam logoek chebo ketit age tugul nemitei kwenut. Ko kingakomwochi Jehova kole imuchi iam, ko kikochi kito nekikure katiang'nat. Ne katiang'natet nekikikochi inendet ko kikochi koboy tuguk tugul koboto mbaret. Tuguk chekimi mbar ko kimi logoek. Logoek chekiboru kaberuret nebo Jehova amu kimi logoek chekimi taban chekikororonen chekitororen ako kimi agenge ne ketit nekimite kwen nekikole Jehova sagat keti. Tindoi cheng'wonen ak chekororonen. Metyem iam amu betut nekeam ibeku anan imee. Ko kingakomwochi Jehova koek etan ketoto nekimite kwen amu kale eng koitab 17 ako matiam chebo ketit nebo naet nekinoe nemie ak neya. Amu eng betut nekeam chebo ketotok imee nematiny. Kang'alal Jehova eng 16 komwochi Adam kolechi kakonin katiang'nat. Katiang'natet ko kit nekikekochi chi tugul kosop eng emoni. Katiang'natet iyai lewenet nemie anan iyai lewenet neya. Ilewen isiku anan ilewen iyeshe.
komi kii nekikotoi biik amu kisoman eng sirutik chebo Jehova kele nga kikikochi Adam kimnotet nebo katiang'at simakibirto Adam koboisie kabwatutikab Jehova ak nautikab Jehova ing kimnotenyi nemaboisie naet nenyi inegei. Anga Adam kokakwai Jehova kokochi kundit akokochi ng'omnotet sikobit kokwer inendet ng'omnotonotok akotoror Jehova. Ingen amune sikesoptosi achek ko ki biik komakisoptosi kou mashinishek amu mashinit neu karit kole kekweri akimete eng oret akisiman eng yoto kotebe barabara ak kenyisiek tugul kot makinye ketwa. Makoi kwerigei ketot karinatak is. Ngimwoe rani eng betusiek chekisoptosi rani kokechop mashinishek chekikure robot. Robot ko mashinit nekikichop nemuchi kochop amitwogik akomuch nyokobain eng mesa. Komi kampunit nekekure Sony noe redioinik ko kikochop koroito kikure robot. Ko kingochop robot kochop robot nebo seset. Kale kingochop sesoni nekakochop robot komakomyan sesoni amu nyorundo ano myondo. Kale sesoni komanyoru kimitek amu kanyorundo ano kimitek seset kai ako robot. Kotab aker ngot ngiro television kotab kosokomu seset age akotelel nguno kimasi akowirta kelyek kimasi akotelel kabisa koker seset age kole ii ango seset age netomo oker. Ko eng kabwatutikab sesonotok kale makoi sus chi kokeny amu muchi koryokyi seset neu akeberber kuyo meche kosus ipkolabatin anan koryokyingei kou ornitok nyone kabisa sesoni meche kosusin. Kotab koit eng yu kotilin kityo kokimenye kokiwe kabisa amu ibutis ile kikotara amu korok netai ikeron ole nyonindoi ile uye boroni. Ko robotit nitok ko kikekweri amu kikwerie ing mashinit nemi kou nekwerie chito netindoi naet ak kabwatutik. Ko nguno sesoni nekikichop eng robot komaboisie naet nenyinet, makoi wo kityongoni, lakini sesenin ak chito nesobei kobwoti, leweni, esho kole maame amitwogik chu, aame chu. Ko kikikochi Adam sigindenyo netai Jehova akokochi katiang'natet. Ko eng rani ko kikotoi kipsomaninik, mi chito agenge nekekure Alvin eng emoni bo America nekitoi kiy nekikure free will defense, yani kabwatet nebo katiang'natet ne inegei. Kole chichi eng kabwatutik chik eng kisoman komwoe kolenin kikikochi biik katiang'natet eng ki age tugul. Ako kiitok komi kebeberwek oeng. Mi kiy nekikure philosophy ak ng'alekab kanisa ak dini. Eng kabwatutik chik kale kenome tuguk chebo yoitiet ak tuguk chemiach chebo Jehova. Yoitiet nebitu ak mieindab Jehova eng kebeberta age ityem iburuch tuguchotok sikobit konyo mieindab Jehova akobit yoitiet nekikobit iburuch tuguchotok. Ko ngakobirut tuguchotok kale kobwat inegei kele mi kiy nekikoim biik nekekure yoityo. Ako kikochi Jehova katiang'natet biik. Eng katiang'natet nekikikochi komakiyaech keigu mashinit neu robotit kai anan ko mashinit neu karit. Kikikonech naet ak kikikonech katiang'natet. Ileweni iwe, ileweni ieshe, ileweni ing'etu anan iwe kanisa. Ko amu katiang'natet nekikikonech ku Adam kole chichi eng kabwatutik chik eng kasarta age tugul ko kingakekochi chito katiang'natet konai chomyet nebo Jehova akonai boiboiyet nebo Jehova akonai kit nekararan nebo Jehova. Eng kabwatutik chik ko kikikochi katiang'natet kolewen. Ko ngakekochi katiang'natet nekakolewen inegei kotindoi chitugul katiang'natet nekikikochi. Makiete chi. Ingesiche lakwet kekochin kele kityo lewen kuni, kakoet chito kelechi lewen kunitoni.
Kwamu kabwatutiet nekikobit eng kwenutab sobonwekab biik komwoiwech sirutikab Jehova kole kikonech Jehova lewenisiet simakikweriech eng kabwatutikyok ak nautikkyok keyai tugukyok achegei. Iman kimuchi kelewen nemie ak keyai noto anan keeshe nebo kito nekararan ak kele ngeyai ni. Ko eng katiaknatet nebo taunet nekikochi Adam ko kikonech kenai kele makieshoi mieindab Jehova. Amu Jehova ko kikon mieindo kokochi tugul amu kichamech Jehova kot kokon werinyin nekikinegei simalus age tugul neiyoni inendet. Ko katiaknatet nekikon Jehova ko kikon kokochi bororiosiek tugul ak chi age tugul. Sikobit konyor chito katiaknatet kolewen anan koesho. Ko eng kebeberta age tugul ko biik chekikoboisie naet nebo katiaknatet ko kikole Jehova, ingen Jehova ki age tugul. Ko amu ingen Jehova ki age tugul ko kikokonech Jehova katiaknatet. Ngicham iyan anan komeyan komelen makibirchini. Koman eng kabwatutikab sobetab chi ko kikonech Jehova katiaknatet. Ipkoek kitiongon katiaknatet nekikonech Jehova komwoiwech kole ngeyai ngalech Adam ngiyam logoiyandani ko ne naakse eng inye imee nemoti chotokse konyekuk inai nemie ak neya. Mi katiaknatet nekonech kenai kele ingetwa kikole Jehova etan ko tuguk chemong'u chokure eng Kingereza consequence ko tuguk chemong'u eng yun kobarech. Adam ko kingakekochi katiaknatanatak kelech imee kotiam logoiyat ko kitindoi katiaknatet kwai kit nekayai kwam logoiyandani kai. Kot kiyan kolewen kwai inegei eng kabwatutikyik ak kwondonyi ak kwam logoiyat. Ngisoman atindiot kele kishakwam kwondo. Tanya kakwam kwondo komaker kit nekiyaak amu kikale Jehova kobeku nemoti. Bas tanya kokonam kwondo kolech manung'otiot am koek kachingur. Ak kinye kimukotindoi kachingur kwam logoiyat koek kachingur. Konyor kit nekikure tewernat. Anga kit nekikonech Jehova nebo katiaknatet ko ngomakirib katiaknatet nekikonech Jehova keipchi ngalek chekamwa ko eng let kenyoru tewernatet. Ko tewernatet koeku kit nekemandech keistoegei kamuktoindet ak keistoegei biik chekingen anan ko biik chechok. Tewernatet koyachen amu konech kit nekakibeshe ak meindo nekomite. Kenete komie nitok kenai kele eng betutab rani kele Jehova ko kikonech tuguk tugul chemiach. Eng sirutikyik chetililen konetech kele Jehova ko kikonech katiaknatet. Mat keng'em katiaknatet nekikikonech. Amu kingokakonech Jehova katiaknatani kokonech kelewen chemiach sikenyoru chemiach. Mabirchie Jehova keyan inendet akonyokonam sharit akole ngot moyana obeku nemoti. Kaleche Jehova ngoyana komi tuguk cheuchu akomi borotet neuni. Ngomete orani onyoruni akonyoru. Ko kergei katiaknatet nekikekochi chitugul kelech kikonech Jehova katiaknatet mat kinam katiaknatanatak keyae yoityo anan kebistoe ku Adam nekibisto eng taitab Jehova akonyor ng'woninwek chekinyor eng yumbo tai. So kabwatutiet nekikesune eng yu kotebe tebutiet kole ne kit nengelewen eng achegei kokonech kenai Jehova mising kele kiyaech akokonech katiaknatet sikobit keistoegei birutik anan ng'woninwek chebwone eng tai. Kikonech Jehova katiaknatet ko kakonech kelewen. Yekakelewen kekuye akenai Jehova man. Yakenai Jehova koribech tuguchotok simutai komakibutyi mestet chekonech ng'woninwek
ak nyolilwogik. Tia biik chekikekochi katiaknatet, tia biik chetindoi katiaknatet cherirtos rani kole oye timaini timanyolili kuni. Nginyoru nguno biik chetindoi miondo nebo ukimwi ako nyolildos bichotok mioni lugui kerichek, nyolildos betusiek tugul, kolen oyete kimaai ateboni ebetab keny ko kimatanyoru mioni, korwokyingei inegei, lakini kikamwa Jehova kole etan agoi ime nemotiny. Ko tuguk chemong'u eng tai eng yo kobire bori akonyolili bori, mati kikekonech katiaknatet. Ko ngotoretech Jehova, kot komi chi nemuche kotokotes eng achek ko boroindo ni akobo katiaknatet nekikikonech. Kameche kityo ngaromwa mchungaji Woi. akobo katiaknatani amu kangekonech katiaknatet ko kakileche oboisie eng oret nenyolunot amu konech melekto katiaknatanatak eng let neo yekiboisie eng oret nemie. Eng katiaknatani ko eng kakesunetab tuguk tugul, ko katiaknatani ko tun ikochin chi tugul kokergei eng kioit akole kakanyolchino muketut nekakiyoktoiwo amu boisionik chekiayai eng katiaknatet nekikikono ko kiaboisie eng oret ne. Anan ko katiaknatanito kora kokonin eng let ilechigei kongoi Jehova amu eng katiaknatet nekikono kiaboisie komie ko kanyoru melekto nebo sobondab koikeny. Ng'oliot nepkorubei nebo somok ko mekochin shetani kokeny kotokolechi Jehova ndakimayai ni. Kimete Jehova koek free eng chi tugul. Si eng let komamite kiy neirwokyine shetani Jehova. Lakini len che shetani nyolchino awo meetab koikeny akot akine. Kolen kiptengekiot nekikikochi nafas nyolchino Jehova keyoktoiwo muketuni. Kolen akichek chetililen chekirwochi koboto kipsengwet kole nyolchinin Jehova iyoktoi ichek muketut. Amu free will nekikochi tugul ko nekiboisie komie ko kinyor komie amamite kiy nekerwokyine Jehova anan keblemene. Ko eng age tugul nekimaboisie komie ko kinyor melektonyi kosubkei ak boisionik olekiboisioite katiaknatet nekikikonin. Eng notok bikyok katiaknatet nekikonech komakenyoru freedom keareren, lakini kenyoru kelechigei kibete yeno eng oretab sukunet eng kakwautiet nebo kisub tekutikab Jesu Kristo kashek tugul. Notok nekameche ates. Kongoi mising, kongoi Ramaru. Kaibwotwech komie kele katiaknatet nekikonech komat kot koek katiaknatet nekonech boroindo nekimuchi keyai yaityo, amu yaityo nakiyai eng let eng yun komong'u akorutu amu tos tonyoko mutai kakong'emech kerirye. Ingen setani akine eng katiaknatani komami besho netulen kemut Jeiso bichu eng oret nemabo iman. Ingen katiaknatani kotoretech kenai kele anga kimuchi keterter akemuchi keterter oindet eng mieindo nebo kimnatet nebo Jehova. Anga mieindab Jehova nekikonech katiaknatet kimuchi keker kutitab ichek che mwoitoe ng'oliotab Jehova akochotech eng kayanet nekikeyan inendet. Bo iman kirwogetab Jehova ako iman tetutikchik nekikonech katiaknatet. Kikochi akine setani sinye katiaknatet, lakini kilewen yaityo akengen tuguk chekikwokis eng koindo. Kongoi mising. Ngatai kanetindet nerubei. Kongoi mising. Lesson nekabo rani ngot ko mainyoru ki amu abwoti ale lesson nekabo rani ko applicable eng chi tugul. Eng ane, eng inye ak biik tugul. Amu tuguk tugul chekakiwalu rani chekakomwawech kanetik chekakondoi ko tuguk chetochenech acheket eng sobenyo, sobet nebo atkan kora, sobet nekitinye ako sobet neitinye akot nguno inye. Akot tebutik cheitinye inye nguno ak chotinye ko chebo kila. Mising chekakiro ko amune asikonyolilso chebo iman ako makarnani chemabo iman. Amune asikonyolilso chotok tugul, amune myeno Jehova yabitu nyalilwogik.
Amune singap kekere koloene Jehova mising ya kitinye nyalilwogik anan ya kimi ng'wonindo mising. Ko tuguk cho chekakinetkei rani. Lesson nebo kwang'wan kasi ko kakotar kanetindet nasubi kamwa akobo chomyet ak yaitiet. Imuktaktano komi tuguchu aeng'u akobun Jehova. Chomyet ak yaitiet. Kakomwawech Pastor Nyalile akobo robot. So kingwai chito Jehova anan kingwai Jehova chito komelen kiyai koek robot. Nekitwisten nekityo sokwai tuguk chemeche kwai koleji. Ako kiyai Jehova chito kakomwawech Pastor Nyalile kole kingwai Jehova chito ko kikochi lewenet. Kikochi free will. Ko kunoto komite chomyet akomi yaitiet. Ko kingokochi chito a free will anan katiaknatet kolewen tuguk cheyoe. Ko ngilewen iboishe kuye kamwa Ramar kole ngilewen iboishe iareren ak iyai tuguk chekemoche amu kakikonin katiaknatet koibu notok tengekto. Ko ngetestai eng yotok amu kaketwa eng yotok ko kikonech Jehova katiaknatet. Ko yekimi ng'onyuni tengek kou ne kale ngelewen tuguk che oret nemamakwech Jehova koibu tengekto notok akoibu kaimutik. Ko kwang'wan kasi eng yotok ko kaketachan kanetik chekatai ko ameche kesoman kityo kurgotik aeng chemitei eng kitabutab Romanik 8. Romanik 8 kaitet 18. Amu mameche aketyigei tuguk chekakemwa eng yo. Kaitet 18 komwae eng ni kouni kole amu aiti ale nyalilwogik chebo betusiechu komanyalu kiro ketorornatet netui king'ang'wech. Akasoman notok nam notok ing metit ngasoman kora eng kitabutab Johana mwawene ng'ang'utiet 21 kaitet 3 akoi 4. Mwawene Johana eng yotok. Kale akiakas kutit neo komang'une ng'echeretab laitornatet kole ogero. Mi emaitab Jehova ak biik akotepche koboto ichek akoek ichek biikchik akotepche Jehova inendet ak ichek akoek Jehova nenywa. Akous inendet beekab kong alak tugul eng konyekwak amakomi meet kokeny, amakomi kateiywet kokeny, anan rirek anan ng'wonindo. Kakosirto tuguk chebo tai. Chamune kurgana. So kurgotichu kakesoman nguni eng yu eng kitabutab Romanik 8 kaitet 18 ko kakomwawech kole nyalilwogik kakonech kayosiet anan kaiborwech eng yu kole amu kakemwa tugul akobo nyalilwogik katamwawok akobo chorwenyu nekile kabisa kiwo isinye kotko istogei eng kanisa kole ngotko mi Jehova kimukoyome konyalil baba nenyu nekiboisiechi Jehova. Ko amu ng'wonindo nekimuch kotebegei tuguk tugul. Ko kakomwawech kitabutab Romanik 8 kaitet 18 kole nyalilwogichu tugul chekibune nguno kobo muda kidogo tu, bo muda nematya. Kakonech assurance eng yutok kenai kele kebwatwech Paulo kole nga kibune cheng'wonen mising, nga kibune mionwek chemakimuchi keelewan amune, nga kibune tuguk che ngap ikere biik chebo iman konyalildos mising, ko nga bune chotok kokase Jehova kora. Ako cho tugul cho kobo muda nemining mising. Komborwech kole makimuchi kiyonye choto nyalilwogik chutok chu kikere ng'onyuni ak torornatet nebo koigeny nenyone neibwech Jehova. Nitok koibwech kabwatutik kesich muitaet akimong'u katiaget nekikekonech akenyoru katiaget nebo koigeny. Eng ng'ang'utiet 21 kaitet 3 akoi 4 kokamwawech ng'ang'utiet, kamwawech Johana eng kit nekikiborchi. Komwawech kole tun meng'isie Jehova ak biikchik. Tun koistoi Jehova nyalilwogik, istoi mianwogik, istoi meet, akoisto ng'wonindo tugul nekikebun kemi ng'onyuni. Tun yoe Jehova tuguk tugul kolelakitu kokeny.
kale cherech nitok kemuite eng tuguk tugul chekibune kemi ng'onyuni. Kotakemi ng'onyuni kengen kele kimi ng'onyuni nebo yaitiet. Nemi yaitiet akomi Jehova, chamyetab Jehova kora. Nga mi yaitiet komi barak mising chamyetab Jehova. Kimuchi kedwelane ng'ete yaindet komeche koborwech anan ko magnifyan mising yaitiet mising simakeker, kimuchi keker chamyetab Jehova. Lakini ngomite kora yaitionoto kora ko prevaileni chamyetab Jehova. Mising nyeindab Jehova. Ko ngetestai eng yoto kameche asoman kotomo akochi kanetik komwawech kito nekanai eng yutok anan kit nekoinetkei eng wikit komugul ko kameche asoman kit nekesir sirindetab lesson. Kale bistoetab oindet ko kikoek kanetut eng yaet tugul eng ibinwek chebwone sikoek kabarunet eng atebetab tengek ak walutikchi chekikwong'e. Ole boisieitoi ng'atutikab oindet ak malaikaisiek koboru logoiyot nekinde taban kimnatetab Jehova. Nito koboru komi baunatetab Jehova netiegei yaet komugul. Komi tebutiet anyun nekameche itebe. Kale tos kiikas kiy ng'wan kou Job? Tos kitiemin kot ibwat ile mami mwaet ole imuchi kemwaita nyalildang'ung nekibun anan ko nekibun ichek cheichome? Kale iborundoi ano Job yekingonai kole kimaikuyo ole kimi ngekerchin ak tebutikchok? Na ko tebutiet nekanyolu itebegei. Tos kiketiemin, tos kibun nyalilwogik cheng'wonen mising kotko kiiker? Tos mi kasarta nekiiker kotko imi kityo? Amune singap eng betusiek alak ikose kouo imi kityo, uo mami Jehova neng'ung. Kotko kipromisen Jehova kole ami koboten, ko tos itebegei ile tos komieno Jehova anyalili? Tos komieno Jehova kosirto lakwenyu? Tos kimieno? Mi tebutik chechang chekakinetkei eng lesson nekobo rani. Kotomo aboroch lesson, ameche akochi kanetik chekobo rani amu lesson nekobo rani ko kobo kwong'ut. Mi tuguk chechang chekakinetkei ko asome kanetik omwawech kit nekonam eng lesson nekobo wikini. Pastor Ng'etich. Kameche ataune somanet nekesoman eng yo ile eng bistoetab setani komi kit newalu kikuye akobo tengek. Amu ngap keib tengek koek kiy nenyumnyum ne rahisi. Ngong'e lakwet nguno ngo kawero anan ko chepto akole amache ayai kit noe eng bortonyu amu nenyu bori. Whatever I do kwane. Lakini mutai kabur kosiche lakwet nemanachi kikisich koboisie kerichek anan koee maiyek, kisiche lakwet nesamis ne ngap kesich akot matinye eunek anan koya metit anan ko ne, komong walunetab tengekoto nekilen chito nenyu borto wachana na mimi. Lakini komong lakwet age, chito age nenyikesichin nenyolili nekimolewen, lakini kamong'une tengekoto. Imuchi komi lakwet ak kamet ko chio kolen kosir barabara koit kibokitiot nekae maiyekchik ak nyokokwer kotab barbarat akome kamet aketiech lakwenin mining akesich lakwenin kotomo koit betusiek. Kobit biik chekakomee kamet lagok oeng nekakisich kotom koyam sinyekenyalile kinde sitimet ak lakwet nekakitiech kemurmur kelyek. Kobit nyalilda neilen tengek ko ne? Ko ngap ko mang'une lugonyo kakuyet nebo kikuye kele tengek ko makit ne rahisi. Imuchi itau komining akilen ngonyoru chebaikeiyot nemi yo kikoim akot chepyosoni moche samostoi kole kidogo. Lakini tun mang'une yoto ng'alek che eku luget nekiborekei
ko tun ko mana ji ko mang chitap ko ba chepyoset nyoko konde ngotit chito ni ako par koni ko kakonerech mising ko kakoroito neikere ile rahisi anan ko kere ng'ete ng'ung tuguk cheyoe mutai pa cheechen chesire yoto ko ng'oki anan yoityo kowoktoi akoner akoet ko eng kenyisiek chekikosirto tugul ko atindiotab ng'oki ak tengek ko kokuiyewech kenai ng'oyondit nebo hatari nebo tengek kele kaiwoktoi ipkomong biik chekiwokotokose kemwoe itila ak ne ko tuguk chekimong'une mengen ile kinyo tengek takobun ibinwek ata kot koit chichoto ko ngap komi tuguk cheketiti kelen otyo bakinye mechi kiloti tugun ngalechi kidogo koyane kidogo iendas lakini kaiye koroatok ipkikuye kele katengek nekikochi Jehova kometo kipsengwet ak inyokomechech ko tengek takosir ole kibwotchini. Leo nebo let nekamoche ates ko nekamwa sirindet mbarak yo kole amu mi tebutiet age nelen biik kolya makibar mesakisianita takikimuny kitakichilat kinyet ak kotomo kong'etin kotomo kowakta tengek to ko kale sirindetab lesson akot yekingoake turusietani ko kilewen naetab kamuktoindet mabar amu kitomo kokuyo ng'unyusiek ng'isiat cheboto kecheyatab Adam amu kikasie kityo tengek ko kitakilen ai koker kit nekoak kokinam chito kelecha kiel kole ngipkeyote pasia kole kikwo chito akoi rani kemwoe jeyam karioki kele we imache ketokyin eng kong ko kitakiywei Jehova kele acha kiwon ajerion kinye ko kitaote biik Jehova akobotoni kole bore biik koroep chini birire eng konyek moany tomokas chi ngap kesase akeng'ololi akele mongokas toitu osisye korok osisye motomwa mising so moche komi chito nemi sang olin singemwoe ngot koit kotinye biik ko kitawaloksei boisiet nekeote Jehova eng kaiweisiet lakini ko kaiweishonoto kowendi ot kole chito kwera nini para newe kakisai kabanyango kele matirik koek chikoek kang'et ko kimatomi chi neote Jehova amu chomyet kitakiyoto amu kaiweisiet ko kaiweishonoto wendi ot kole nerire pachana kakikwaya koeu nyapara nini ko kilewen Jehova kotok chong kikoi boroindo akot akine Setani kotok amu kikamwa kole bo iman inendet mi tuguk cheunye Jehova eng kipsengwet ko kakomong tuguchu akowakta kot kotei kokeri ng'weny tugul noto amune eng kitabutab Nehemia 1:9 kokale matun kobitu tengek eng kipsengwet kokeny amu eng kenyisiek 6,000 ko kikeker results chebo tengek chematun komi chi nemusmus koboto keker ako lagok chekiumianso iro akan tuguk chekiyai akan yekiker kitiongonin kale kiker ngoriet nekararan nekibunu Babylon akoker taabu chongin nekionekite nyokoib ak nyokoker kotun lakini kitun kalipukan tieng'ok koumisan biik tugul kotko tun koyai kebar akan akonyi ak lagok ak eik ak tiong'ik ak kila kitu nekitindoi kole chito kolkolit Jehova saiti uchurei ne acha koroi ko cancer nguno ngonam chito cancer keboisie kimo ko kimo ko pele borto kabisa kobore cells ipkoboto akot chekororon kepel sikotoi keyai cells alak chelelachen kaya tengek neumioni ipkoumianso lagok akoumianso tuga akoumianso tuguk akot chekamokingen ndakikuitosi kunoto tengek takinoe amune kiyan Jehova tuguk alak keyai wikit nerube eng wikisiek chemi tai yu komoche nyekeng'alale kit nekikure rules of engagement. Kinyakobit luget eng kipsengwet ko kikiba kotini nebo kipsengwetisiek aketoi ng'atutik chekikikoshin kingakotoi kelugoni kele Setani mesiru yu kelechi Jehova akine mesiru yu sikoek kirwoket nebo iman ngotesetai nguno akot eng kotini ibwoti kakiba Supreme Court atkinye keyoe
investigation nebo kurainik. Ko kikilechi chi tugul bas making'olole tuguk chekoit kotini ak kireview. Noto amune makikochi Setani kosir ketitab nekinoe chemiach ak cheyach. Ko rules of engagement chekikiyonjin ko kakobit kabutet eng kipsengwet. Kokon akine Jehova kole maboisie kimnotenyu situn kele kititata Jehova konyalil amu kikim kosiro. Koker Jehova ng'omnotet ak kimnotenyi akot nga kimwoitoe tuguk alak chemai kosise korokere kutit amu tesetai kirwoket eng kipsengwet. Kosis akine Setani ke limiten eng komasta age, lakini inendet matinye ng'atut kimaitani nyokwendi komasi awendi komasi kwai ako wiru mogoronik atya kole mane rin nakawiru. Kokuno ko ine kotilu maswek tugul, lakini tun baadaye koboru investigation tugul kele mami kiy nekiyai Jehova ako tuguk chekiyan Jehova kole kyai amu ngiker kuno eng kitabutab Job komwoe kole kichorgei matab kamuktoindet akobel nego. Lakini nginye nekakesoman Job agenge ko kibo ng'o mat? Kimobo Setani amu kikilechi metwa anyun, metwa bo sobondanyi, lakini sara makero ke nekeyai. Kochor ma Setani mara moja, lakini amu kimokokuitos sirik kosir sigindet kole kichorgei matab kamuktoindet. Lakini inye nekesoman kitabutab Job agenge ikuitosi ile hapana, angean Mungu kemwaitae inendet, lakini kakiker kele chiche konye kosokori koroi tugul ko Setani. Kami tuguk chekiyan koker kutinyi Jehova kot kotetun kosulda kasiaget nebo kirwoket. Kiborwech tuguk tugul ak inai tuguk chekikimwaitae Jehova chekimai, lakini kisis amu kim investigation kirwoket netesetai eng kipsengwet. Kongoi. Kongoi missing. Bo iman Jehova ako bo iman kirwokenyi. Amen. Nyalile. Jehova kobo chomyet kou ye kokesoman eng wikishek chekokosirto. Komieindab Jehova ak chomyenyi ak rirenenyi kobo iman betusiek tugul. Notok amune kikonech kit nekimuchi kenai kele yoityo koya, ako kamang'unet nekikonech Jehova eng rirenenyi ak mieindanyi komeche kosorwech achek tugul. Kekere komi yoityet ak nyalilwogik chekikerchini biik ak kaimutik chemitei ak katiaknatet nemitei. Ingele katiaknatet nekikonech Jehova ak mieindanyi koborwech kele chomech. Sikokon kokochi Jehova chomyet kabanum ak kokochi katiaknatet kapchi sikobit kolewen chemiach ak konyor kotunen ak konyor borotet. Ko kekere kele ing Jehova ko rirenenyi koyomech tugul, mieindanyi koyomech tugul. Notok kikere kele ngotesetai yoityet eng kimasi kokonech Jehova boroindo kenai kele ite anyun kakesunet nebo tengeki. Makoi tebi tengeki kenyisiek tugul. Amu ngesoman katindiotab Job kekere kele kitoige tengekto ako let kikikes tengekto. Kole kikikesundo tengekto ko kaberuret nekinyo koberuri Jehova Job akobori torornatenyi. Kokakolewen kole asubi kamuktoindet akotelel eng imanda. Nitok kokonech cherset kenai kele eng sobet nekitindoi ko ki kristianik anan ko ki koyonik chebo Jehova. Komat keker yoityo kokakoboiwech. Ingeker mieindab Jehova neiterteri tengek borotet eng kit nekiyoni kele Jehova matingomi yoityet kwenunyo komi katerteret nekikoterterwech Jeiso eng kimurtoiyot nebo atkinye akobo achek. Kongoi Lilian. Amache amwa kongoi eng kanetisiet nekakenyoru. Abwoti ale katinye ane atindiotab Job. Akanyoru kanetisiet eng yotok anai ale ka naenyo nebo tengekto ko mingin mising anan chomyetab Jehova ko mising, yani o chomyetab Jehova nemaboloksei. Neite keker kele engot eng Biblia ikere kakenyoru maswali chetebe, kiteb akot Job, kiteb akot Jeremia, kiteb akobo kolen akoi kotianit Jehova. Abwoti ale akot kora nguno ngekere emet kole ikere emet ile kakokirkirenso tuguk chechang chekakokunakunkei neilejinigei sokolia
ko ikere ile ngoetu tengekto mitei ikere chekikonam tuguk chechang kolosekei, lakini eng yu komat keker tengekto koimet mising, kekere chomyetab Jehova akenai kele mi tuguk alake chemakimuchi keelewan, lakini oo Jehova akomi katerteret. Ngot kiyoni kele mi katerteret kenai kele akot ndakiyaak chu anan kobwa chu inaikere ile kokowalak kotakomwa en pasta nekamwa kole tengekto nebo olimbo gaa komuchi kokowalak koek advanced kidogo koba barak, lakini mawalaksei Jehova amu mitei kirwoget neitu kora. Ko ngetonone yoto ko mising anyun ko kachirchiret, kichirchirgei eng ketoretkei kemwochi biik amu alak ko kakekas kele imuch alak ko kikoker amu ibwoti kole Jehova ko ingen kele kim kou nguno president nebo emoni kolen kekere kele president nebo emet komugul dunia, yani kim ikere ile ngot ko kim Jehova ko ki inendet nekiyoe emotinwek tugul akiyoe chi tugul kolya kotemene chuka, ko lakini kakenai, kakonetech kenai kele Jehova ko Jehova nekimuita ako kakomwa pasta kabisa komie kole ki engagement nebo kapkirwok kokosis chitugul amu chitugul ko kikeker amu kitikeker eng Kenya ng'alekab kapkirwok chebo results chebo election, ko kokenai yoto keelewani kele ite amakolo anyun tupchoshek cho, makolo yoto kinoe kele kakorek amu kirkireni ki age tugul ngilen inai kachabait iker nekachabait akile akot biik che cholwokik kochobaitu makonome akot kirwoket kalya, lakini ng'wan distinct nebo cholwokto amu kiakere mitei koroito age ne kiptingwichik makoi inam eng eut kole kitikin, lakini ngosusin kiptingwichot itindinyigei wikit iker kakoner ilechini kole kochamun anyun ikere, lakini Jehova ko kenetkei kabisa ng'alekab Job kokona muitaet akanai ale mitei Jehova kotononi kora, mawalak Jehova amut ak ra komi kobotech. Kongoi mising Eva. Kongoi Maru. Kongoi akot akine kokanetkei tuguk cheechen eng wikini kakonech kenai mising oleu Jehova ak telelotosiek chemoe kesugei. Kapkobwotwo kitabut kanetishet nekikinetkei ra, kitabutab Ng'ang'utyet 3 kaityin 18. Ko kang'alal akobo kanisetab Laodikia ne ole kibwotitogei kokerei komokoriot amanyalilegei, nekibor kole akimong'en kakut. Kikilechi mengen ile kimnyaliliat, mengen ile kiparatiat, mengen akot ile imite haja ngoro ak ilosegei ilen angen auni ibokergei eng sobenyu ale kamangen kiy. Kaka eng taitab Jehova ko Jehova ko tugul eng tugul eng ane. Kolenjas kitabuni wechi Jehova eng kitabutab Ng'ang'utyet 3:18. Kole aborun ale yalena dhahabu nekikitilile maat, siye komokorio ak ingoroik chelelach silaigei simotok kalelenetab haji ngoring'ung, ak kerichekab konyek cheile konyekuk sikerte. Kalakere kong tugul cheachame ak atikoni ikilgei anyun ak isubu. Kaker ale angaga kemwechi Jehova sikenyorchi loto keale dhahabu nekikitilile maat, asikeale ngoroik chelelachen, asikobit koek inendet nekameny orit nyo, asiko eng tuguk chekimusmusi kenyoru nyet nebo kalyet eng oritab sobonwekyok amu ingen kele tindoi Jehova tuguk tugul. Makingen ko ki biik, lakini ingen Jehova akongen taunet akoi kakesunet. Kale ngap keker tai kokere biik tuindo eng olimbo tai, lakini kale ngandan koro chito kokere katuit tai, kale kongen Jehova kong'etege taunet akoi kakesunet.
magere tuindo nemite tai anan ko lapkeiyet neu ne lakini kere Jehova ko lapkeit akoi tai. Eng oret age kongen Jehova sobonwekab achek tugul ak tuguk chemokingen cheu ng'otit. Ngimong'u Jehova ak imwechi ak iale inendet dhahabu neikesunot ke nekitilile maat asikobit kiiku lagokyik eng ekosiek tugul. Noto nekameche asom kainetab Jeiso. Kongoi mising. Kakekas tuguk chekakonetkei kanetik tugul. Ko tos ne nekenetkei inye eng lesson nebo rani? Ne kit nekeib eng lesson nebo rani? Yebwonchinech kaimutik tugul, yetokonyone ng'woninwek kemi ng'onyuni kotokomi usonaik chechang chebwonchinech, lakini mie Jehova. Matin chu tugul chu komwawech kole mie Jehova akotinye rirgei. Eku netya takotya betusiek chekikeni Jehova asikonyo. Kingen kele chu tugul chu tekebune kobo muda tu kidogo asikiro Jeiso kochorugei akemeny akomutech kipsengwet ole kemenye koigeny ak koigeny ole mi boiboiyet. Ngondoiwe Jehova asikobit kesich kakiletabgei asitun keitchi boiboiyet nebo koigeny. Otokotin anyun eng lesson nebo wikini nyone nebo lesson somanetab 8 nemwoe kole kamuget kelewen chomyet ak konunetab Jehovantit. Ko otokotin anyun mekosan eng betunoto ko ngondoiwo ak Jehova eng wikit komugul ako ngetiegei Jehova eng tugul chekibune, ngo boiboiyet, ngo nyalilwok, ngo mienwogik, ongekur Jehova eng sait age tugul asikobit kotebi kobotech ko ongesa. Kamuktaindet Jehova nesobe koigeny. Kongoi Jehova nenyo amu ichomech. Kongoi Baba amu katyaget nekikonech asikobit kelewenin. Kongoi Baba amu ingenech kosir ole kingendegei. Eng nyalilwogik tugul, eng mienwogik tugul, eng boiboiyosiek tugul chekibune tekemi ng'onyuni, ingen inye Jehova. Kingen kele meboiboitune kaimwek chekitinye chekibune amu ichomye. Ibwatech Kamuktaindet chekibune chutok tugul. Kingen kele makotya betusiek asikobit inyo. Asikonyo wering'ung nyokomutech. Angeeku chechobotin Jehova nenyo asiyeit kemuchi keitchi katyaget nemie. Yekakimongchi wikit age kora Jehova ak kirkirit nemi tainyo kesomin asikobit kole imutatech achek tugul Baba amu yememi kobotech komakimuchi akot keng'etyi. Makimuchi akot ketwa kelyekchok. Kikoryotin. Akesomin Jehova asikobit inamech agenge agenge eng achek tugul ak icheket chekose lesson nekabo rani. Namech eunekchok akimutatech akiretech kou lagok chemengechen cheinetegei kobendat. Amu kitinye kamang'unet eng inyendet. Amu yeimi kobotech Jehova nenyo kingen kele kiterteri. Ako yebwa tiemutik alak tugul chemi ng'onyuni kemuchi keboiboitu akingen kele mi betut neinyone inye asikobit koistogei nyalilwogik tugul. Ko yetekemi ng'onyuni Jehova nenyo imutatech akiribech akituchech eng korotikab Kristo. Asiyenyo aindet kocheng'ech Kamuktaindet komaimuch kokerech ako sikobit koro torornatenyi. Tebi kobotech amu nito somenyo eng kainetab Jeiso ne itindenyo. Amen.